Hai Bunda, kembali bersama saya Maica di channel Anak dan Balita. Kali ini saya akan membuat resep obat untuk batuk anak kecil yang tanpa obat, dan ini menggunakan herbal alami. Bahan pertama itu kencur, lalu jahe. Jahe ini bersifat opsional. Kalau saya menggunakan ini kalau anak saya sudah beberapa hari dikasih kencur tapi batuknya masih saja membandel atau tidak keluar dahaknya. Lalu supaya si kecil lebih nyaman dengan rasanya, kita tambahkan juga madu. Caranya cukup mudah. Yang pertama, kita kupas kencur sebesar kira-kira 1 ruas ibu jari. Yang kedua, kita juga kupas jahe. Jahe yang kita kupas ukurannya kecil saja karena rasa jahe itu pedas. Pasti si kecil juga kalau belum terbiasa akan menolak untuk minumnya. Setelah terkupas, kita langsung parut saja menggunakan parutan seperti ini atau parutan yang ada di rumah. Lalu kita masukkan ke dalam gelas semua tadi bahan jahe dan kencur yang sudah kita parut. Tahap selanjutnya adalah menambahkan madu. Untuk madu terserah atau sesuai dengan Bunda yang inginkan. Madu ini berfungsi untuk perasa manis supaya rasa dari kencur dan jahe ini tidak terlalu pedas. Setelah dicampur seperti ini, lalu kita tambahkan sedikit air panas. Fungsinya supaya jahe dan kencur yang tadi kita parut menjadi ada airnya, dan air itu yang nantinya akan kita minumkan pada si kecil. Kira-kira 2 sendok teh. Setelah 10 menit kita rendam jahe, kencur, dan madunya tadi menggunakan air panas, lalu kita saring ke dalam gelas yang lain. Nah, jadinya seperti ini. Nah, minuman ini yang nantinya akan kita minumkan si kecil. Ini kira-kira untuk pemakaian 2 kali minum. Begitu Bunda tips dari saya, dan perlu diperhatikan ramuan ini sebaiknya digunakan untuk anak yang berusia di 1 tahun ke atas. Dan penggunaan jahe sekali lagi opsional apabila si kecil sudah beberapa hari diberikan ramuan kencur tapi tidak ada perubahan atau batuknya masih saja membandel. Terima kasih Bunda sudah menonton, semoga bermanfaat, dan jangan lupa subscribe dan like channel kami ya.